fel da ni wedi glywed, fe gafwyd cyhoeddiad mae Idre Forest y bydd pencadlys awdurdod Revenue Cymru yn mynd. Ar ôl gweld yr arfarniad, yr oeddech chi'n sôn amdano fo, ar sut y diwisiwyd y lleoliad, roedd y meini prawf yn gwneud un gwbl amhosib i unrhyw beth ddod i'r gogledd, nag i unrhyw le tu hwnt i gyrraedd hawdd i Gaerdydd. Roedden nhw'n ymwneud efo sgiliau, un ohonyn nhw, ond roedd dau yn ymwneud efo bod yn agos at rhanddeiliaid ac yn agos at gwsmeriaid. Doedd Caernarfon na Fforthmadog ddim ar y rhestr o'r chwech lleoliad oedd yn cael eu hystyried gan y Llywodraeth, er gweitha be ddudwch chi wrthyn ni yn fan hyn ar Ionawr y Degfed. Newch chi roed sylw manwl i'r angen am feini prawf newydd pan yn ystyried lleoli swyddi. Meini prawf fydd yn caniatau gwasgaru twf ar draws Cymru. Fel arall, geiriau gwag iawn ydy'r rhai diweddar gan y Blaid Lafur yn fan hyn ac yn San Steffan gan eich canghellor cysgodol John McDonnell.